Tuh, Mpok Leha. Kagak tahu, Kuan. Emang apa? Makan apa sih, Leha? Gua nggak tahu. La, kok Leha, la? Lah iya, apa kita gintilin aja, Po? Boleh juga tuh, kali aja kita dapet info. Kok kita tiba-tiba ada di dalam rumah ya? Lah, iya, Po. Saya juga bingung. Ah, bodo amat ah. Yang penting tugas saya beres. Hayo lu empok-empok, pada ngapain di mari? Empok Leha. Udah deh yuk, di sana duduk. Nah, ayo Empok Leha. Empok-empok ngapain tadi? Gini loh, Ha. Gue ditugasin sama Bu Rete, suruh ngawasin elu. Ya Allah, Po, emang ayah kenapa lagi? Deh, Leha, dengerin.